Rimchaksoa ripengrang changsatai gitalgipa video-na, unigimin angni bimungan Henry Persis Marak, na·songni A·chik Official Gaming channel-ko, da·alde anga DJ Alok baksa re·baenga na·songona, degimin an·ching DJ Alokna tournament kal·gen mo, DJ Alokna tournament kal·gen, unigimin DJ Alokna tournament kal·nada maiko maiko dakna nanggen, aganna nanggen anga video-o, unigimin video-ko bon·e nibo, video-ko bon·e nigija comment ka·atemina, angaba kal·gen inemina nate ong·jawa. Angchi call ka·atemina, WhatsApp-o text ka·atemina, angaba kal·gen ine ada nate ong·jawa. Unigimin video-ko bon·e nibo, mai dakna nanggen. DJ Alok kal·na gitara kal·gen an·ching 15 August-o special offer tournament mo, ede special tournament ong·a, iano 15 August-o tournament kal·gen an·ching DJ Alokna. DJ Alok dake ge·doksan dongani, DJ Alok ge·doksan ong·a, man·aia, uina gita man·jawa. Jeba ong·china anga na·songna aganachim, sak 10,000 subscriber ong·ode, DJ Alok ge·10kode anga tournament-ba kal·atjawa, direct giveaway ka·aigen inemina, direct giveaway ka·aigen inemina anga. Indiba, da·ode sak 10,000ni gapko indiba amchakja mo, angaba amchakja. Salantina ong·ode DJ Alok bi·e dongenga, unigimin DJ Alok ge·dokde, DJ Alok ge·dokde anga ra·baenga na·songna, 15 August-o. 15 August special tournament ong·gen ian an·ching, mai bajioni kal·gen ine saoba sing·tainaba donga, bajikoba anga, mai bajioni kal·gen ukode anga je manderangan ia video agana gita dakahachim uarangde bajikoba, mai bajio kal·gen ukoba ma·sigen, aro mai dake, mai dake mo ukoba ma·sigen, unigimin angade diamond-kode chipatjawa, indiba DJ Alokkosa gift-kosa send ka·ataigen. Unigimin DJ Alok donggiminrangde ianode join pa·jachina na·simang sakantikon mol·mola. Je manderangan an·ching A·chik skarang, an·chingni kal·rim skarang DJ Alok man·pakujaengachim mo. Uamang DJ Alok man·pachina gita, jerangan DJ Alok man·ahachim uarangde, dongachim uarangde kal·pajachina mo, indegimina. An·ching da·alde anga aganatgen, mai dake DJ Alokna tournament-o join ka·na gita maiko maiko dakna nanggen, aganata mo. Bang·e dakna nangja, kali mingsasan dakna nanggen, ne ripeng. Kali mingsasan nikani dongja mo, unigimin golpongna mo ripeng. An·ching mobile screen nikenga, an·ching mobile screen-o 3600 diamond-ko nikenga, ian DJ Alok ge·dokna anga diamond tarie donsoaha mo ripengrang. Iade angni second account-sa, iande collection-de namjae dongja, namkalaia unigimin. Friend request-oba 0, game friends-oba 0, platform friends-oba 0, add 0, bolmikan 0. Dakemin angade ia account-onisa kali guild-o mangsa friend donga mo ripengrang. Jeba ong·china, ia account-onisa angade na·songnade diamond-kode send ka·atgen, Alokkode send ka·atgen. Unigimin iani ID-ko man·na nanggen, anga sonatgen, aro na·songni game-ni nickname-koba anga ma·sina nanggen, skanggipa nikchenggen, mo mainano tournament kal·genjok, uni ja·manosa iani ID-ko man·gen, uni ja·manosa send ka·atgen na·songna DJ Alok. Unigimin video-ko bon·e nibo mo. Agangimin gita 15 August salo kal·gen ne, 15 August-ni salo kal·gen. Mai bajio kal·atgen, ukode je manderangan kal·na siengachim, uarang sakantin ma·siaigen. Je manderang kal·na siengachim, uarang ma·siaigen. Dakemina sona aganenga. Anga chanchia, ja·mano anga jedakeba adjust ka·aigenok, indiba DJ Alokde ge·doksan donga ne, DJ Alokde ge·doksan donga, aro first, second-nasan on·aigen, DJ Alokkode first, second-nasan on·aigen, je manderangan top 2 aro top 1, chimotan je mandean booyah man·a, aro je mandean top 2-na soka, mangmang sakgnisan man·aigen, match-de ge·gittam donsoenga, match ge·gittam donsoenga, match ge·prako sak 48 donga mo, match ge·prako sak 48 kal·na gita man·gen. Match ge·prako sak 48 kal·na gita man·gen. Unigimin match ge·gittam donsoenga, anga first aro second-na DJ Alokkode on·na gita am·enga. Match ge·gittamoni chimotan ge·dok Alok, ge·dok DJ Alok donggen mo ripengrang. Total ge·dok DJ Alok donggen, uko man·gen. Je manderangan top 2 aro je mandean booyah man·achim mo match ge·gittamo. Indegimina anga live stream ka·na man·gen, man·jawa ukode agana man·ja, live stream ka·na man·ode uan na·songba nisona man·genchim mo, jinma nisona man·genchim, DJ Alokna tournament kal·gipa manderangko. Anga niainok, DJ Alokna tournament kal·atako. Anga live stream ka·na man·a ong·ode ka·gen. Indi mainanoba net-an dakpile nikani ong·aia. Anga net namaonin kal·e kal·atgen, dakomangba. Beben anga by chance na·songkona live stream ka·na gita man·ja ong·ode, live stream ka·na gita man·ja ong·ode, na·songna anga record ka·giminkode upload ka·atgen, indiba anga man·a dipete live stream ka·na gita joton ka·gen ne ripengrang. Anga man·a dipete live stream ka·na gita joton ka·gen. Dakemina, je manderangan DJ Alok ia tournament 15 August-o DJ Alokna tournament kal·na sikengachim, uarangde iano bakko ra·na gita angna na·simangni profile-ko screenshot ka·e watatbo ne. Ian dake screenshot ka·e watatbo na·songni account-ko ne ripengrang, nigimina. Na·song ian dake dakemingna, ian dake screenshot ka·e watatbo angna ne. Ian dake an·tangni profile-ko screenshot ka·e watatbo, unbaksana nang·ni WhatsApp number-ko angna watatbo ne. Nang·ni WhatsApp number-ko ian baksana watatbo. Deba mai gita watatna nanggenkode agankuja anga. Mai gita watatna nanggenkode agankuja. Direct angna WhatsApp-o watatode angade ong·jawa. Anga maiko agana. Video-ko bon·e niboni sakanengaba mo ripengrang. Uni gimin mai gita watatna nanggenkode da·o agangen ne ripengrang. Ka·sin ka·sin aganna. Maina dakpile ta·rake mo ripengrang. Maina dakpile ta·rake, uni gimin ka·sin ka·sin aganna. DJ Alok. Aiao, ga·suaka mo. Maikana, samtangtangchin dake light light dakpile maike katnaba ta·raka DJ Alokde, ua DJ Alokni skill-ko jakkalatode katnaba ta·raka, aro dakemingna katnaba ta·rakan baksana janggiba bariroroaia mo, skill bilongen nama, skill-de bilongen nama, DJ Alokni skill-de. Unbaksana na·a ia dingtang dingtang character-ni skill-rangko jakkaldapakangade DJ Alokde beben short range-naba ong·jamena, long range-de ong·jamena mo, gogornade namde nama DJ Alokde niba, ane an·tangde DJ Alok manchachide kal·ja basakobade, mongsongbate ande Andrew ong·jaode Hayato-chi kal·bata. Jeba ong·china, me·chikchi kal·genchimode Caroline-chi kal·a. Caroline ra·jokode angade shotgun. Caroline ra·jokode shotgun. Nikita ra·jokode ia MP40 ra·egnok dake sangande kal·a. Maina bisongni skill-ara, Caroline-ni skill-ara shotgun reload speed donga. Aro Nikitaniara submachine gun mo, somotan MP40, jekai UMP dakgiparang reload speed donga mo, reload speed donga, uan dake. Dakemingna, jekai Andrew-ko agangenchim ong·ode, Andrew-ni skill agangenchim ong·ode, Andrew-ni skill-de base-ko nosto ong·atna nangja mo, base nosto ong·atako champenga, aro Hayato-ni skill-ba uan apsan ong·aia, base-ba ong·a, aro damage-rangko komiata daka mo, Hayato-ni skill-ba uan dake dakgipa skill-rang mo, Hayato aro Andrew dakgipani skill-rang. Jeba ong·china, je manderangan iano tournament-o bakko ra·na sikengachim, DJ Alokna kal·na sikengachim mo ripengrang. Na·chang DJ Alok man·pakkuja ong·ode, na·a participate ka·na gita man·gen, na·a iano kal·na gita man·gen, indiba na·a DJ Alok man·aha ong·ode, man·jawa ne, man·jawa. Jeba ong·china, darangba darangkoba invite ka·na gita man·jawa. Anga na·simangni profile-ko screenshot ka·e watatbo ine mina aganjok. Ukora maina watatna nanggen ine mina da·oba agankuja, da·onaba agankuja anga. Video-ni description-o link-koba man·gen, Instagram-ni link, follow me on Instagram gipako nikgen na·song video-ni description-o, uno click ka·eba angni Instagram-ko follow ka·na gita man·gen, ba na·song angni bimingko sandigenchim ong·oba, HENR Henry, FYOL Henry Fire Marak ine mina ne, Henry Fire Marak ine mina na·song sandigenchim ong·ode nikaigen, indiba video-ni description-o anga na·songna altubee, angko sandina neng·nikjana gita anga na·songna altubee dakna man·na gita anga na·songna on·atjok video-ni description-o angni Instagram link-ko ne ripengrang. Angni Instagram link-ko altubee na·song follow ka·na man·na gita on·atjok. Instagram-o angko follow ka·bo, Instagram-o follow ka·emingna, Instagram-o na·song angna na·simangni profile-ko screenshot ka·e watatbo, screenshot ka·e watatbo, screenshot ka·e watatban baksana na·simangni WhatsApp number-ko on·atbo, jedakode custom kal·nakode angade WhatsApp group-o add ka·gen na·songko, je manderangan custom kal·na am·engachim, je manderangan tournament, DJ Alok tournament-o bak ra·na sikengachim, uarangko tournament-ko angade WhatsApp group-o add ka·gen. Indiba je manderangan na·simangni profile-ko, na·simangni Free Fire account-ko screenshot ka·an baksana, na·simangni WhatsApp number-ko Instagram-o watata uarangsa kal·na man·aigen ne. Uarangsa kal·na man·aigen. Uni gimin angaba free on·engaba. Uni gimin jeko agana, ukode dakaibojok mo ripengrang, jeko agana, ukode dakaibojok. Na·song altubaen kal·na gita man·aigenok DJ Alokna tournament mo ripengrang. Andake mina anga chanchia sakantian ma·sigenokma, ma·sikujaengenokma. Ma·sikuja ong·ode video-ko a·bachengon nitaibo bon·e. Na video-ko cut ka·emingna nibo ong·ode. Anga ka·sine aganenga, sulsulan aganenga. Indiba ma·sija ong·ode, video-ko bon·e nijasa ong·aigenok mo. Video-ko bon·e nijasa ong·aigenok. Jeba ong·china Instagram-o angko follow ka·bo, Instagram-o follow ka·bo, uni ja·mano na·songni Free Fire account-ko screenshot ka·bo, unbaksana na·simangni WhatsApp number-ko uno angna send ka·atbo Instagram-o, uasan mo ripengrang, uasan. Uni gimin video-ko like ka·e donangna gita gualnabe, gitalgipa mande ong·genchim subscribe ka·na gita gualnabe, video-ko na·simangni ripengrang saoba DJ Alok man·gugijagipa donga ong·genchim uarangna share ka·atna gita gualnabe mo, uarangna share ka·atna gita gualnabe, uni gimin. Match ge·gittam, DJ Alokde ge·dok donga, man·gen na·song, uni gimin. 15 August-o. Re·bana gita gipana behai da last-chim kal·naba donga. Je manderang DJ Alok donga, uarangba DJ Alokna kal·giparang nisona gita man·aba donga mo. Indiba kema ka·bo, ukode anga agana gita man·kujawa da·alni je. Man·a dake anga last-chim kal·na gita chrongkagen ne ripengrang. Uni gimin ia video-de iakosan aganatenga. DJ Alokna tournament kal·gen 15 August-o an·ching DJ Alok ge·dok donga, match ge·gittam ong·gen, first aro second-na DJ Alok man·gen. Na·simangna na·simangsan mesokatjok, aganatjok mo ripengrang. Uni gimin ia video-de iakosan aganenga, sakantikon mittelbea.